Hello, ka nam mite, amasa in The Kuki Times in lemna kahin nei uvin. Tunia hi Pa Lutpu toh kihoulim ding kati hin, aman jong aphat man tamtah, boi lheh henlang hahsa leh jongle, eihin lahdoh peh a, chomcha kihoulim thei dinga kaum hon jeh in ama chunga kipa thu kasei nahi na. Tunia hi formal tah hipon tin, ama toumun houlim a, dohnom seinom neocha kanei a chu, kaga kholai len jap hen nahi. Ipi le phat hi delay behseh louvin, dohnom khat le ni kanei ho chun hin dong pei ngal leng kati na. Mi atamjo vang chun het ahitan nahi. Nahelou um tapon tin, nangho momo nahelou umlou ahitan. Ahinla, ji le cha nanei dan ho hi na, khat le ni helou um kha dem ti hi kaginchat kha jeh in na. Ipi le, na family chungchang nahi, itia na ji nei ham, cha le nao ijat nei tam ti chomcha nin seipeh temo. Kei hi 78 na kapen hi ana. 2000 a hi kaji nei. 2003 September a hi chanu khat kanei ana. Tua kacha nei momo hile, numei nga le pasal thum hi ana. Get kanei. Tule tua hi gal jou a hi in bharam chu la eiti loi, lo sang lou dia chu ha he ana. Timul kon, Kholmun sa khu na. Cha khu pian bu ka kihui a. Cha in jong kijou nai lou jong le, midang nang sanga chu chenna kisu deu, nei deu ana chu ki um ta na. Eima in mong mong ai pha na chu na. Cha chu, cha khu lungmong a, lhamong a ki um da na he. Pa me na. Ati le heu kin jong kahet lou hin na. Ta chu nan sei le kahet hin na. Min jong ahet lou ding kaginchat khat um e, ipi jeh ham tile, galjam thu nan sei ahile, galjam nahi lam ahelou jong um maithei. Kin jong kahet dih lou hin na, hijeh chun gal nahung jam dan hi chomcha highlight diuvin, hoilai kho na chen a, ipi tia nahung galjam dan pa hi na. Achom lam than in het kham kham in sei te ding tamo. Kei ahile, S Heibung na. Kangchup le New Kheldiman jakah la. Phaichin hi ana kei jong. Phaichin la khu hin tin ahile. Bui kipet ding hi kihelou. Ahile langa hi chapang ho school kai kamsa. An khat 12 a giam ding, khat 10 a giam ding. Chai kei hin langa hi nu katha hel them them kahol a, ama hoi kavah hi ana. Ahile, May, April tarik 20 ham o. Cha chu kaloinu in anu hi kakou doh a, pi piang le. Anu hon pin, kei le sun le na kitoh le kilel in na. Sat lai in tin na. Cha chu, ama en hon a kakipui doh a, kakou doh a. Ama chomcha khat nam le gal hung kipen pipi ta na. Cha in jong kinung pha thei lou. Kakho chun apha jep jep nau chu, jong le, hi, iva ti dam na. Chapang school kai tam jeh a chu in, imum nai kimo dalha thei lou. Sum ichang kia kihol lai jeh a chu na. Jeh a chu, kakho jong hi, bui u galsi hi, agam vang chu kapha na. Kakho chet nu hi kaga nung pha kha lou ta chu. Galjam hinkho chu koi dingin nom pon na he, kei jong galjam kahin, nang jong galjam nahin, galjam chu ti kisuhto hin na. Aha nom chu ihe soh kei in jong le, nang chu mi het khat nahi jeh a chu na. Nasat dan pai lou le, galjam nahi dan pa chu ahe helou um ding jeh a chu kan doh thu hin. Chu chu hin tin. Abana Pathen in damsel in cha get na, numei nga pasal thum nati hin jan sa pi in. Avang pha mong mong ni na lolhin sel le ti chu. Kan sei nom hin tin. Nangho party ti vei tang, khat khat na sei ha ji chun. Nangho party in content tampi na semdoh tauvin. Min jong avet nom thei mama na, min jong na ngaisang mama uvin. Ahinla, tu kah la hi na, phat chomcha hi. Sot hiu lou hi, gap na nei uvin na, content hi na continue tapouvin, comedy video adu da gamtin ima na sem talou jeh u hin. Khat le ni ahenom, angainom na, ipi dinga bol talou ham, ipi dinga video sem lou ham ti um ding kaginchat jeh a chu. Hiche chomcha in, ipi jeh ham ti chu nin seipeh tang o. Hiche hi, ijong idong chu atam so so in na, am so so in. Le gal jou kalsi hi, ijong galjam kihi a chu na. Idei banga iphat le, phat noi mi kipe thei talou chu, mi kipe thei lou tile, mipi kipana na, kibol man talou. Ahile, iji cha ni dia kiboi ham, school a da boipi ding ham, ahile paipi a boi ding ham na. Tipa chu hin le. Ahile, keiho ma hi, Pasei vangphat ti dam, Pathen lungsetna IRB jong pandoh kit le na. Palum jong MLA pa koma um le, ama sol le le apansah kit u le. Kei le papi kei kadon cheh a kaboi kit hon le na. Chea hi, dei banga hi fans ho lung kihol lou lou e. Hia chu amu thi di chu ahipon na. Tulai a YouTube channel tha tha hong nao ti ho, cha ti ho jong um so so ne le na. Chomkhat amaho a jong vetpi vai tam. Chomkhat jong kichol u tin vetpi jong vetpi ti u te. Eiho chu mi het ni tauvin na. Athi chu thisah ding lou chu. Jong kahung kithah pet kit diu hi ana. Kahung kithah pet pet u chu hung chu kit ve ta. Tulai ta hi dialogue kikhol lai ta hi. Na khol khom lai ta na, abana ding. Na khol khom lai ta hi na. Okay. Abana khat nan doh be kit ning kating na hi. Tua idam uva ahile Pathen lungset in YouTuber na, ti taute, content creator na, social media ho mangcha kichim jong itam tho tauvin na. Hiche chungchon a chun, nangho hi a popular loi, alen loi khat nahi jeh u chun na. Na channel uva kona, video nathona uva kona na. Sum le pai namu dan ho na, ichan a phachom nasa am na, ichan a boipi thei ham, ahilou le kana am, kana mo nasa am ti chomcha nahet dan in neiseipeh tang. Eiho hi alhangpia chu gamtum neilou kihi ana. Langkhat a chu min nei u le eiho nei u te. Min abol le bol u te. Na. Mi song kichungnung hi jong le. Kuki hon jong itobang nei uve ti pa chu. Hiche delna bep mai kibol ja. YouTube channel hen lang Facebook ipi pi jong le. Koi tobang khat agel khel a, in chen lou chen nan nang vang nei nge ti le vang chun. Kinem khel ding hi. Keima gel ahi na. Ahin, itim seilou a chu, kidemna tu la, kidem tuna le na. Ipi ham aphalou seina vang chu inei lou diu. Min anei ta chu inei thu uvin. In chen lou chen a inei diu pa chu avat na lai apha hi. Ei chu gamtum jong beh khat beh ang kinei in tin na. Hiche lang la chu nihon jong. Mi in phah diu hi. Tahi, mi um chan i thona lau hi ana. Mi i phah nailou chu. Chu chu kasei nom e. Ipa me adih na. Ahile, aban hi question chi kit hitin. Tulai social media hi, tulai social media khang mong mong hitan na. Tulai chapang neocha chan jong thil Facebook, WhatsApp, le YouTube ho, jat jat internet atham thei tan, phone atham thei ta jeh chun. Khang hi akikhi mama tan na, nangho khang le, keiho khang kiti tang o. Ichan ham khat a kikhi ding hin na. Double. Double ahi tan. Hijeh chun, khangthah te hin social media hi iha man u toh kilhon ahi. Ipi ti lamdol hen na heo. Ipi ti lamdol hen na he pa. Social media hi mang leu hen. I khantopi uva, i macharpi uva, ahilou le, i phatchompi diu ham. Ahilou le, hitin mo man jing jong leu hen apha nai, ima boi poi ti hi. Ipi lunggel na nen apha le se kikah a, chomcha nin hilchen tang o. Hiche social media kiti ho hi asem lou pi chu. Ahile, ameng ho khip lou le hung sei ji hi ana. Langkhat a chu social media ho chu kipachatna le na, kitosotna, ahilou le, ipi ham khantouna le machalna, i kithot tu uva, i kiseipeh tu le chun apha hi a. Kidem tu nai niu le, hichu aphalou hi ana. Ahi thina chan a chu, hiti ho meng ho hin, themkhat i chih thei ding pi nu chu. Tulai hi lamkai dem jong koiman khohsa talou chu. Lamkai in jong akidem behseh ji ham na, mi dem jong khohsa kit talou na. Chu, chu. Chia chu ahi thina chan a chu kidem tuna anei vang hi, society uva kadei lou pen khat. Kei jong i dem dau hon nang na. Chu, chu. Ei jong in min i dem ahi chu. Ei jong le, ei loi chu min i dem jong lou kho chu hilou pi chu. Ima kihilou hin tin na. I lamkai ho khat ni kinepna ho. Kiti ho khat hi in nep, in dem ji pau. Nampi natong ham na. Le, chu hi in dem ji tau le. Amaho hung jeng khan uva le, apha to ding lou chu. Chia chu, kidem tuna neilou ding, kitosot ding na. I kiphungvuh to uva le chun. Thingphung an chu phungvuh le hoi hi ana. I khut doh doh a le, hoi hoi ti hoi dan na. Chia chu, lamkai hon jong, ahi theina chan a mi phungvuh thei a hin, lamkai hi ngai na. Public in jong, ipi ham mi setna, holgun setna na. Ipi ham khat vang hi, lelha thei leu hen chu hi nampi a dinga chu i kitona pi nu, i kilungsetna pi nu hi dan na. Khantouna le machalna hiche chung hi ti. Henge na, ken question khat hap be lang na, heo ka lunggel tan chomkhat. Tulai hi, eimite hi boina khat nung hi, mi jouse chun i seisoh kei uvin na, hijongle, nang hi ka son jep dia chu, mi lui, mi gun khat na ka gel dia chu kan doh thu uvin na. Eiho hi, kitosot sanga na. Kisot suh hi, i bol thei dan ning kilang in na. Ahile mi khat thil khat bol chu, Ama hi support nge ti hi talou vin. Ama hi kailhang kating kei jo ding nge, ti tabang thim khat hi lunggel nei vin na. Hiche tabang lunggel pa eiho hi, ilungthim uva hin acheng cheng jeng in na. Tahsa lang sum le pai le kathemna lang khangtou jou leu hen. Thil dang dang kingailutna pa ahilou le mimal a jat jat na khantouna lang ding pa hi alhasam kasa in. Hiche hi iti hinkho man leu hen na. Hitabang ichondan pau hi amangthai thei dem? Hiche hi eihon Pathen ihet uva na. Pathen eiho het lou pau hi boi chu. Ipi ham tile, Pathen ahet, in het thei dinga chu hinkho man ngai. Eiho hi Pathen, Pathen iti uva, houin hi a Churachandpur sunga kisah vang hi, kitah tah na tong hi lhom ahi chu. Na. Ahile, lamkai kha ikilhen le aphung aphung a na. Ami tam nei nei chu, lamkai lolhing chu na. Ahile, akihon chu mi kanei lou a le, lamkai chu kahinkho lungkia katuh lou ding ham chu. Adan chu. Koi chu na tongdoh thei ham na. Koi chu society a ngailut thei ham. Koi chu nampi pu le na, jang da ham ti pa hi um talou chu. Hichu number one ipi ham tile Pathen het lou na. Kasei ba chu Pathen eiho het lou chu. Eihon Pathen kahe, kahe ti vang vang na. Pathen eiho hetna ding pau chu, hiche pa chu ikibol masat u ngai chu. Eihon ihet nauva, aman eihet lou jeh uva hi. Eiho le eiho kihet tabang dan a imu hin na, ikhantou thei lou, ikingailut thei lou, eiho le eiho kikithang. Houin kai hat hat pa chu, Pathen het dan a um na. Ahivang chu ama chu Pathen ama het ti lou chu. Chu kasei na chu. Ahile enge, tohna dan diu neokhat dang kate na, tohna dan diu dan neokhat, akikah la ding hin jep ta di lang. Pa Lutpu kiti, Lutpu hi heu na min tahtah ham? Ka min tahtah lou chu. Ka min tah hi chu ka pau hi ana. Ma, a film a chu, tua mi chapang chan gei kha Lutpu ti le kilunghang thei lou chu. I min tahtah le na. Khat cha ki kiu li ta hi ti. Chapang kiu li tam tahtah. Ahile na comedy na semna a content a khu, rule hi chom cheh na nei u hin na le. Portfolio dan diu, na tohna chom cheh na nei u hin. Nanga hi, Lutpu Paipehpu ti le chu, chu a film min jong ahitan, na content min jong ahitan. A nang min tina dan diu ham, nanga kon dan diu ham ti. Chi masanga Millennium Lou film a chu Lutpu kani kisa ya na. Hiche min pa chu ka la. Ka min jong chu Lhua kipen hian, L chu hi thotho hian. Lutpu Paipehpu ti chu, chilai film a ko chu nan kidop phei va. Hiche ka suhpi. Oh, hiche ta na video semna uva, a min a na pansah phei phei chu na. Ai nge phai. Ai pi le, tua chu, mi jousen, mipi hon, hun tinga na condition chu na he. Na condition chu atamjon a hetthem ding ka gingcha tan na le. Galjam jong nahin, thadang khat ti kati boncha nao ja kanei le video ka sem tapouve hiche ji hi ti chu. Alhangpi chu detail chu kichai tan na le. Ai pi le. Tua ka ga doh nom be, a last na lang jong hung tan ten na. Tu khangthah te dinga. Nangho khang pa chu le, nge khang, mi hin dol chun a khang keh khat chu achi tan na he. Ki khangthah te dinga hi. Lhagao lam le tahsa lam a hi na. Ahung khantou theina ding, ahung hat theina ding a. Iti lamdol a chon u hen lang, iti lamdol in hinkho mang u le, imachal diu ham, ihat diu ham ti hi, tilkhouna chomcha nei thei dem? Khangthah tia dinga hi bol ding dang umlou. Lekha ha sima kisim va na. Tua nu apa gentheina pa, gal le tulai gentheina pa hi amaho hin, thangtomna kila uva. Na. Tua nu apa gentheina ho, ana to, ina to ho, na, kana to ho hi. Hichu hi amahon, chihtheina kingai, akinei uva. Kei jong kachate khun kei toh, atoh diu kadei lou chu. Na, hitia nang office a tou soh kei, nang ahilou service nei soh kei le chu kadeisah hi. Ahin, lekha hi mo simsim a chu kidoi lou chu. Lou lou hi jong, lunglut tah a kum khat alho chu, na, kum khat aneh chu. Lha khat le lou ni vei thum vei gamon, ati kum phat na la lou chu. Lha khat lha ni ni akham bou kila chu. Na. Ahile, kum lhung kia gut chu tan lho chun, kum lhung kia ni da kimu chu. Na. Ahile, lekha sim ho chun, lunglut tah gut chu tah sim ho chun aga neh chu. Na. A class a bu a mo khan a chu, na, neh po lou. Ahile, amina BA, Ahetna class 10 ho jong sang jo chu le. Na hiti ho jong chu mai. Um da lou chu mi. Abu akel na. A class a sang. Ahetna kibe lou. Reverend Solelen, Delhi a school kai a sam le le khang a thipna kibe lou ti ho tabang chu. Hiti ho tabang chu student atam jeh ahi. Lou chang neng tam cheh cheh. Na. Ahile, ami mong tam cheh cheh. Ahivang chu amin a la BA hita. Na. BA khen mi na ga toh ding chu kitom lah ta chu. Na. Hiche a chu society hung pung ahi chu. Na. Society neo khat beh chu tundoh le va chu lamkai hi tete ding natong lou a chu kivah de tiu le. Na. Hiche chun society an tamsah cheh cheh a, i Kuki nam sung hi boi cheh, boi cheh, boi cheh. Na. Ahile, hiche boldoh lou, jou lou sese chun, kani le bol kit u le na. Kani le bol lou sin, ahile, kona ni ong, i ong mama ni. Number 4, number 4 lang kisem a, i chate u ni na. Brown sugar lang kisem a, i chate u ni. Kum nga u le Churachandpur, Kangpokpi hoi lai lai mun ti, im ni se hi. Ta lou chang kham hi ima cham lou lai chu. Half percent hung hi chu. A ke khat lou chang ne na, number 4 ne ahi. Hiche ni le chun, i hung kha diu hin tin. I hung kha le a kichai ni kitu. Ta nampi lamkai hin jong, nampi a ngailut nom lou pi chu. Na, in chen a ngailut. Haosa jong, khu ngailut ngai chu. Haosa gam ngailut ngan chu. A gam ga na, a kijuh thei a, a kineh thei le ti, a gam ngailut ben, a khu ngailut lou chu. Khu ngailut chu, gam ngailut chu. Gam ngailut chu, gam ngailut chu, khu ngailut lou pi chu. Na. Min a khu property man kisuhtoh chan a school mama lolhing tah an boldoh ta le. Hichu a khu mi kipah a na. Min a khu ngailut chu. Hichu haosa khu ngailut kiti chu. Ta mi jong kihol thei lou na. Mi kiholna thei lou chu vem tile. Gam a ngailut lou, khu ngailut lou chu. Chi hi ahi. I society u boi cheh cheh. Na. Thingnoi jong pun peh cheh lai chu ta hi. A tha jong party jong nam kan um be din lai chu. A phung a chang a thingnoi um diu chu. Ta jong um ta hela. Chu a le keu na, keu le na. Ta keu hi, ka chate khat beh thingnoi a kamsah lou le na. Boi ding dinmun khat na. Mi jana kikai lou ding na. Hiche chu lou ding. Ahile, number 1. Min ulsa lunga neh le chah kiholna, sum le pai kiholna ho chu khat in nom tah neh chu. Na. Ahile, masanga Pathen lhacha ho jong chu ina vet leu chu. No, na neo lai ri. Min pon vai kipo a, lamto tabang le kela, mul a lhangsang le na. Ta min Pathen thu lhangsap lai chu. Mi kitah chu le. Ta hi, ka chala mi mo khat, lou chang ne ding khat na. Juron ni khat chu, chepa Bible kisimsah lou la kiroi ka he ta Bible kisimsah chu pa chu. Ama na kihu ro chu koi hu ro be ro. Na. Cha chu, ama na an ko tina hu ro. Ama na kihu ro. Hichu chun lhagao mitcho chu itia thoidam de. Na. Ale nu chi khulam dem loi. Amo kidem tu, kidem tu, kidem tu. Mit tha te nupa kisei tabang chu. Ho lhasa khat ne, ho lhasa khat a dem na. Tia tabang. Tia chu koimang ka dem nom lou. Ta ka sei la ka dem mo, adih chet ka sei. Adih, adih, thudih sei lha ngai chu. Kei chu. Tia khat in ro jong le, achuti jing nge. Thudih chu seidoh, ka seidoh. Haosa jong ai ti ma, na. Ta, kani lei bol jong ai ti ding. Adeh seh na, chapang tua ang khang lien ding ho hi, aching lou lou chu. Ka sei ba chu hung mah tha diu chu. Tua hi na sei ba chu neocha khat na leng na he. Tua hi na sei banga chu amasa jong content choma kana sei tan na. Hitabang hi chapang hi a control dan khat ahilou le, i chon dan poi khel lou va le na. Generation hi a gap hung di chu. Khang hung kiphamat, hung kiphamat di. Hung kipachat di. Hung kipachat di. Tin, tin. Hut khat chapang hung tong di chu. Lou chang nia ya nam kong thi ding na. Numei nan lot che che ding na. Ta numei chapang lou chang nia hung ta hi la, Lamka sunga. Na. Pasal ni bon kho ta mi numei kisan na ta. Le ka chen ne leu po le ta kin a lei ka kibol chu. Ai va koi thi ong ka cha ka tu te mama chu la thi chu. Di chu, di chu, di chu. Meitei ho ni rang kin ka bol nom lou pia. I gal mi vang. Na. Kin, hibang a ka hahsel ha, tuna, tuni chan ya he ka ni le, palu pu hung kibol le lou san na la pung e ta ka bol nom lou. Ka cha jong tham dan, kiang tham dan. Ni ang ni ra. Ai vang a chu, kei ka kitu kita ke vang a chu, an bol su ke lan ni tho tho. Kichi din mo sum na lai. Ai le he, nan la pi ken nga khat o, lai chi ki ka chun. Tua he veta, i sei ma bang a chun, hichi a bol ho hin, amaho phatchomna dinga na, a bol ho hin, a sopi, a sanggam di gel talou chu, ka tu ka cha generation, ipi an ne dem, ipi hung ti dem ti a gel tapou ve na le. Ahinla, a bol uvin, a ju ho jong ti ta te, a thing thing a sei de sei nga nga le na. A kivei a ju ho jong, sum le pai tampi pi a to pha vang va na. Ina vet vet na hi le, a cha ti ho khu vet na hi le. Na, genthei be kin ka ga sei nom chu, mihem khat hin, kita ta, genthei le jong le na. A toh pa hi, a thing an toh ai le hin, hoi in tem, na, phajep de ham, ka ti chu hichi ka he nangin, in sei to chomcha. Bible sing, Bible jong sei ko le. Mi mi na tu tu a di ti chu. A pha na bol, a pha na mu di. A si na bol, a si na mu di chu. Tu in kin ka ni le ka bol chu. Ka cha te khat cha ni lou chu. Ai va ka tu te na ni di chu. Ka cha le ka tu ki ka chu ipi kin lang ni na ka ni ding. De te, de na. Ele, na cha te ni la ka pu ne thu thu chu. Ta lou chang ni a thi bu chu na. Ju ro na thi bu chu nan thu na khat min na ni chu le. Hi chu nan thu, ka ni le bol ho, a ju hon nan thu jong, midang nan thu le, a le bol ho le na, a ju ho be chun kusa ta ta bo. Am dan chu ka thi. Am bo be chu khutu ta ta. Pun be khu ta ta. Na, pun be khu ta ta. Ka su hiam ne. Di lap khat be khu. Ata chu ka sei na ma chu ka insunga toh kha lou, le ken sum ka nei pou le, na building ka kikam pou le. Ti ngen bi a hin khu men u le. Ta chu, khu in jong hi an kisa vang a chu, a kai hong khu fashion na, a tam jo fashion. Hi chu. Ka tu lai hu in ka jong a ha ha ta chu la. Hai, Saipikho West Kon ho, adu ada ho, cha cha na kibon kut su nei lou le na ho, in kikai thei te lou. Mi vai cha te a ding a ha ta chu na. Cha chu, khompi khan ai chiang le, kidal ta chu. Ai, i dal, phan a chu mi dal bol le, kimi mo chi, kimi mo chi chu na. Ta mi hu in kai kichana form a mai ta chu. Ta chu van gam um chan i thon tin. Ai va chung la hon i pum het pha ken lo. A bui. Yo langa khi sa ke ra ne mai va chung la hon pum mu kit lo in tin. Di ya va chu ka te. Ni mu a za. Di ba va le na. Le, a chaina dang ding hin bol ta ka te na nang kino jap na te na. A na sei o jo si chu, i chu na sei ngam di hi. A sei ngam kitam lo chu hi. A di cha na, nang na sei ngam chu ka kipa hi. Ken jong chu tabang ka sei got le, ka sei nom jep ji ha nai. Ka kiphat lam jing, ka khangdong ma ka hi le, ka sei nom be pe jong le, nan sei chu ka kipa nan chu jam loi. A di san a chaina ding in bol ta hi te na, tunia ding in na. Kan doh nom chu ipi ham ti le. An jo chu khangthah hi generation gap hung di hi ti chu na. Khangdong ho hi i mu lou vang va hi, a ni ni a kinot jing chu, charge jing, kitol jing u hin na. I hon i mu lou vang va i mit ta, ta hi um jing hin. Ai le, tu jong hin ve le chun, hin jo jong chu i mu tan. Lampa ma ta hi va le le va na. Nian chom va, a ka le thil a gu va. Ama sang kio va to sa langa 20 va gu do. I chan gia hi khangdong tampi hi na. A um tan. Ai le amaho hi koi hin a sim tup thei ni ham na. Amaho hi kun a chunga action ala, action ti le a silang ngai pon na. A hui, a pui hui a, a vet kol thei di ham. Pathen thusei ho ham. Pathen la cho ham. Nu le pa ham. Ahilou le haosa upa ngai ham. Ipi ti lam dol a hiche i vet tup thei diu ham ti hi. Nang ka tahsan pen khat, ka son pen khat le chun chomlam tat nin seipeh ta. Tua hi tam behseh tauva, vet sui jing um talou chu. Ajeh chu, thil hi, tua jong chu phat chu um nalai chu. Hi a nang um masanga hi ini suhtoh ding hitan na. Tua hi ve tong o, leikai jouse li le ngam suh kei ta chu. Na. Ahile, abaiya la mi, ahon hon nam tau chu. Hichu khu ju le Thailand choi kit mei thim nalai chu. Chemcha mama na. Hichu ei le kichat tuna hi, i hung ma tha diu chu. Hichu tu le tu a sutuh thei ding chu langkhat a chu thingnoi na met to ma na. Rehab center lin tah tah a kibol a pastor ya nam khat in na. A chianpi lou le chun upai um lou ta chu. Achuti lou a le, a koima la ga kipui a ina kimsa ana counseling kibol jou lou le kati ya lai lai. Rehab center len tah khat bol a na. A kimet tup chat na. Ahin a kimet tup chat masanga hi. Ani sa hi kha masa. A ju loi, a kha loi na. I chuam le. Iti tun 500 kipen tha sang le, a kit le 1000 min thak kit. Chia chu number one. A le lho hon a nga ding u. A ju son hon a nga ding u. Kalval hon a nga ding u. Na. Ti chu ei ta le. A cham lou in a niang chai te. Tua Kangpokpi la khu gucha khat um le. Thilang ju chu na koma. Gucha pa men hi ve ta nang nang men ve ta. Na. A kichopi lou ta le. Na. Kunan gu ta do. Na. Ta chu a le in kha va meu sin in kisu tu ta in bol tu ta. A thil sil ta le kunan ni ta ding. Chu chu bou chu. A kha loi na. A ne loi, ipi, a lei lho loi am la chun, hoiya ba kun, iti kichai thi ta da. Tui, a puna lung lung jeng ta na. A puna pa chu hu bit ngai. Chan chu he. Henge, kipa me na, heu na. Tunin question tampi nampi a ding kei na. Eini mimal a ding hilou. Kei phatchomna ding, nang phatchomna ding. Ahi ding pon na, chi. I bon uva society u, i phatchomna ding u na. Tampi i seidoh hon in. Phat jong i phatchompi diu, ka tahsan in na. Angai hon jong. Hitabang message hi, mun tina khat le ni angai kha jong le, alhangpi a tai common tah angai lou na, open tah na, hitabang hi angai kha lou mei theu jong ka ginchan na, ipi le, nangin hangsan tah a, tom ngai tah a, phat nin lahdoh peh a na, hitabang thu poimo, thucheng hoi hoi nin seipeh hi, avel in chunga kipa thu kan sei na, Pathen in nang jong na mapui hen lang, hung macha jing in ti chu kan sei nom e na, hichan chu tante na, kipa me o.